Nyob zoo, ntawm no kuv cov kos las vav na. Leej twg nyiam ces message rau kuv yuav tau na. Zoo nkauj xwb os. Tus nqi tsis kim na, ib txoj no nws 1800 xwb os. Zoo nkauj heev li os. Paj ntaub xaws zoo nkauj xwb thiab os, lawv cov ob ntsug peb ntsug los muaj na. Leej twg xav tau no ces maj maj os, txog 30 lawm tiag na. Yuav mus hnav rau khaub ncaws tshiab tshiab kawg li tus ntaub no na. Seb nej nyiam txoj twg ces sau ntawv rau kuv na, message thiab comment rau hauv qab no yom. Kuv mam li los teb nej. Cov ob ntsug no nws ib nyuag 1800 zog na. Tus nqi ces cov peb ntsug no ces yog 10 duas tsis nrog nqi xa yom. Ho ob ntsug no no ces yog 5 duas xwb na. 5 duas las xwb ces zoo yuav tshaj plaws li na yom. Tus nqi no ces yog tus nqi muag kiag lawm xwb os. Cov no ces nws tab tom ntev tau los txog kiag ntawm nej duav, nej muab sia laib rau ntawm nej duav no yom, ces nws tsis txoos txoos no yom, nws hnav tau tab tom zoo nkauj xwb na. Zoo nkauj, lub paj no mas tshiab tshaj plaws li lawm. Tus ntaub no mas nws muaj ntau ntau tus yom, tej tug mas nws tsis tshua tshiab os, ho tej tug mas lawv thiaj ua tau tshiab tshiab thiab na. Nws rub yooj yim xwb, nej rub sab hauv no na, nej rub hauv no xwb, kuv tsis tau tes li ces kuv mam qhia nej tias nej rub hauv no xwb yom. Nej rub hauv no ces rub rau pem ces ntev, rub ntawm no ces nws luv lawm no xwb na, txoj hlua na. Nws ib zoo nej cov nej yuav yuav, lawv cov ntawm tab laj lawv ua tau hnav nrog khaub ncaws zoo ntawd xwb na yom. Ces seb nej nyiam txoj twg ces nej mam message rau kuv na. Cov paj ntaub ces zoo li no, zoo nkauj xwb os. Cov no ces xim liab, xim liab, xim xiav kaj xiav tsau, xim ntsuab, xim dub, xim dawb kuv muaj li no na yom. Ces nej xav tau cov twg nej message rau kuv na. Ces daim no ces kuv los thaij cov liab xwb. Seb nej ho nyiam txoj twg los nej sau ntawv tuaj.